Sono amichissimi Mi inviano il contatto di stano sanunare Il canto dell'estro staff Il cavallo al clive del equin, io sono andato da questa Manifestazione esprissima Y you say take me home Y you say no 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 Y you say no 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 non no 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 Ok E qui da cosa è danno 2001 Non ci si sia bene E tocca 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 E' una bella suiteda eh E' una bella pancata E' una bella palocala La pena di mussicare E' tocca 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 E' schgaffa La strada tocca Grazie a tutti Grazie a tutti